ne vaincu. Tout ce que la clarté peut engendrer de foudre, tout ce que l'éternel a de colère en lui, dans un immense éclair venait de se résoudre. Chant des premiers combats, le chaos ébloui avait porté le duel resplendissant des anges, et Lucifer tombait pour n'avoir pas dit « Ouais ». Dans une profondeur de flammes et de fange, s'obscurcissait l'antique égal des astres d'or, l'aïeul des révoltés, inhabile aux louanges. Trop avant, dans l'abîme acharnant le ressort, du chérubin hâtait les fuites de sa gloire, mais le vaincu lutta dans ses défaites encore. Il vainquit, joie unique en les finis des bois. Sur les deux serviteurs du maître contesté, plana, démesuré drapeau, son aile noire. L'un des chérubins dit « Puisque tu m'as dompté, puisqu'en nous le divin triomphe a laissé prendre un instant de victoire à son éternité, éteins notre lueur sidérale en ta cendre, et, le cœur consolé par de communs tourments, on t'achète avec toi force-nous à descendre. » Autour de lui, du ciel, dans ses mornes moments, du fils de son orgueil, les aiglons de son air tombaient, brûlés d'éclairs et de foudre fumant. Lui-même, expiateur marqué par le tonnerre, il se voyait le long des temps illimités, traîné au désespoir mille fois centenaire. Il saura l'infernal amour des cieux quittés, et du jour, dans la nuit, le souvenir acerbe. Ange, dit-il, ouvrez votre aile et remontez. Alors les cieux vainqueurs frémirent. Ô doux verbe, ô grandeur du premier maudit compatissant, les serviteurs du trône, émus dans leur superbe, interrogent les yeux troublés du Tout-Puissant.